wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan for everyone. Oi, meus amores, como vocês estão? Estão bem? Espero que sim, né? Hoje é uma terça-feira,
for levando vocês aí a minha terça-feira, né? Como vocês viram aí no começo do vídeo, lavei umas loucinhas, limpei a geladeira, né? Aqui tá chovendo. Eu vou passar agora uma vassoura na casa e um pano, né? Porque a chuva, por causa que eu limpando a geladeira, fica uma meladeira na cozinha, né? E é isso, meus amores. Não esqueça de deixar seu like, apertar o sininho para receber notificação dos próximos vídeos e comentar aí embaixo. Então, bora lá com mais um vídeo comigo. Amores, ó, tá chovendo. Ó, é água, tá vendo? Chuva, chuva, chuva. Aí aqui tá assim, ó. Olha a pipoca. Não vai pra fora não, pipoca, tá chovendo. Olha, o nameiro que fez aqui, tá vendo? Lavei, agora vou lavar só essa, limpei o fogão, vocês me acompanharam, nessa que eu tirei da geladeira pra me lavar. Aquela loucinha ali é que eu limpei a geladeira, né? O balde também. Aí, ó, tá desse jeito, ó. Olha aqui. E o quarto tá assim também, gente, ó. Tá vendo? Vou ajeitar a cama, vou trocar esses panos. E é isso. E chuva. Eu ia até lavar esses panos hoje, né? Mas chovendo, eu vou botar só essa roupa ali de cima, né? Pra lavar de molho. Aí eu não sei nem o que é que eu vou fazer, porque tá chovendo, ó. E é isso, meus amores. Então, vocês vão me acompanhando aí, né? Hoje eu tive uma notícia ruim, né? A irmã do meu pai faleceu hoje em Brasília, né? E é isso, né, gente? É triste, né? Mas ela tá sofrendo muito, né? Ela morreu de câncer, ela tava sofrendo demais, né? Eu já falei com meus pais, né? E é isso, meus amores. Então, vão me acompanhando aí, tá bom? I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna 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 face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I
don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I wonder if God got a plan. Meus amores, como vocês me acompanharam aí, ó. Ó, como é que tá a casa. Passei a vassoura e passei um pano. Só não gravei passando um pano, tá bom? Mas eu passei um pano. Passei limpei esse painel. Ó. Olha a pipoca aqui. A cozinha tá assim, ó. Passei o pano também. Como vocês me acompanharam, eu lavei a geladeira, ó. Tá tudo limpadinho, ó. Tudo ajeitadinho. Aqui também, ó. Passei o pano, né? Nesse móvel. Tô fazendo um franguinho. Vou fazer uma farofinha, né? Que tá, ele não tá com a vontade de comer uma farofinha e nós também. Vou fazer ali um macarrãozinho, ó. E está um sol, mas choveu, sabe? Tô deixando esse tanquinho secar pra me botar dentro. As louças tudo lavadinha, ó. Tudo ok. As plantas eu botei ali porque eu lavei, sabe? Joguei água nelas, ó. Tudo ajeitadinho. Acabei deixando também lavar o banheiro, ó. Ajeitadinho. Aqui também tá ajeitado. Passei um pano, sobrei os panos também, como vocês me acompanharam aí. Só tem esse balde de roupa para lavar, né? E é isso, meus amores. Aqui foi a minha terça-feira. Espero que vocês estejam gostando dos meus conteúdos, né? Eu vou lavar a casa na outra semana, viu? E limpar o armário por dentro também, né? Porque na outra semana eu vou fazer compra. E é isso, meus amores. Não esqueça de deixar seu like, apertar no sininho para receber notificação dos próximos vídeos e comentar aí embaixo, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!